I pozdrav svima ljudi, sa vama je Nikola, vi ste na kanalu Nikola the King, a danas ćemo igrati ovu fantastičnu igricu Cut the Rope, pa hajde da počnemo. Ja sam već prešao nekoliko levela, ali ne sa 3 zvezdice, pa hajde da probamo da sve levela pređemo sa 3 zvezdice. Da počnemo. Evo, vidite, ja sam skoro sve levela prešao, ali krećemo u drugo da vidimo da li ćemo uspjeti sa 3 zvezdice. Da vidimo. Tako je, idemo. Znači, izvinjavam se ako budu bile dosta reklama, ovo je takva igrica, izvinjavam se. Sad ćemo da vidimo. Nismo uspjeli. Iz početka ćemo. Izvinjavam se ako budu bile ako budu bile reklame. Nisam ja kriv. Prođe reklama. Moramo da sačekamo da prođu reklame pa ćemo onda. Evo. Mi nećemo ovo. Evo ga Iksić. Izvinjavam se ako vam smetaju reklame, nisam ja kriv. Krećemo opet. A ne. Ne! Moram opet. O ne. Evo ga. Dobro, nema veze. Prešli smo sa 2 zvezdice, to je dovoljno. Idemo dalje. Idemo opet na reklamama, ovo i mene izluđuju. Oh, yeah. Evo ga. Evo ga. Pa da počnemo opet. Ovako. Možda ovako. Sad ćemo da se zaletimo, da vidimo. Ne, nećemo uspjeti. Ne. Tamo je bilo da idemo opet. O ne. Morat ćemo. O, jedna zvezdica. Dobro, nema veze. Idemo dalje. Ja, opet se izvinjavam. Koliko ću puta da se izvinim, ali izvinite, nisam ja kriv. Evo ga. To je to. Sada ćemo da nastavimo. Ovako. I to je to. 3 zvezdice smo uspjeli. Idemo. Idemo sljedeće. Ovako. Ovako. I ovako. I to smo prešli sa 3 zvezdice. To. Krećemo opet. Naravno, opet reklame. Izvinjavam se. Ako je buka u pozadini, to su moji rođaci. Izvinjavam se. Evo, nastavljamo. O, šta je ovo? Da vidimo ovako možda. Ovako. Tako. Dobro, s jednom sam zvezdicom uspjeli. Nema veze. Dobro. Evo. Ovako. Ovako. Dobro, nema veze. Barem smo uspjeli sa jednom zvezdicom. Sjećam se da sam nisam isprvo uspjela, ali ovaj put jesmo. I samo da vam kažem, bacite taj like, share i subscribe i bacite komentar, pokušat ću da lajkujem.
Evo. Ja, izvinite što smaraju ove reklame, neće se više ponavljati. Izbacit ću ih i seskat ću ih iz videa. Ne! Ne, moram opet. Da vidimo. Ovako. Dobro, nema veze. Uspjeli smo s jednom leticom, tako da jedi žabice, jedi. Znam da si gladna, jedi. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao.